Okay. So guys, kita ditu ba Rumah Leo Nanga Lipus guys. Okay. Bukan pelosok ke tu? Tawa video peda nya. So, anang anang lupa kita subscribe. Okay, kita tu. Nak nak dito dek. Masuk masuk blog dek. Nama channel one, nama channel one. Ada guai. Ila share share link ah. Nak laban. Nembiak aku. Nembiak aku mayang ke universiti. Okay. Rumah kami empu ditu mayang ke universiti nembiak aku. Okay guys, tu jadi ditu. Ah, udah pincin cikgu kenawit kami ditu guys. Cikgu kenawit guys. Bukan mata. Ruak aja guys, ruak, ruak. Oi, ai kami. Jadi Keluar orang putih punya, keluar orang putih punya. Oh, okay, nanti cuk. Cut cut. Okay. Cut cut. Ada ngecau dek. Okay, kita kita minta cikgu ah yang siapa nama cikgunya? Ah, Madam Ah, cikgu berindian, cikgu berindian. Wah, orang pun. Cikgu berindian nama lah. Aku tahu cikgu Jalin tu ni. Lão ba nào cikgu cari. Berindian yang Bukan nak cau ya dek. Ah. Jadi kami dua itu Ngajar start dia tahu apa, pincin tahu apa. kami dua itu dah lama ngajar di sekolah kami dia. Jadi aku Aku tu cikgu moral kami tu. Anak anak buat nuan, awak kaya. Awak cikgu. One, two, three, action. Ngajar itu tahun 60-an. 90 1960-an. Kami dua cikgu tu. Ah, udah nya. Rekod tu. Ah, record. Jadi nya udah nya aku nya pindah ke sekolah bukai. Sudah 3 tahun menua kami. Sekolah Nanga Wak, Nanga Selau dah. Jadi aku tu Cuma tu, jadi pengusaha lah. Mulai baru aku kita orang sekolah kami tahun 72. Ah. Sampai aku pinjam itu. Ya. Aku ngajar di rumah kami itu 21 tahun. Cikgu dah pincin tahun bila aku oh, lupa aku dah pincin tahun bila cikgu. Ah? Lupa aku dah pincin tahun bila pincin. Oh, oh pinjam ke? Aku rasa sana belakang tau lah. Ah, Tahun tahun bila dah pincin cikgu. Aku lupa aku. aku pinjam 1994. Oh, jadi Baru setahun umur kau main ah. Baru setahun kau main. Setahun, ah, 93. jadi cikgu. Apa ada proses kau mainnya? Udah dah. Apa lah. Jadi nuan tadi cikgu uh, pincin tahun berapa? 1994. Oh, jadi aku tu pincin, lawan aku tu cikgu Inggris kita. Ah, dia dia. Anak guai kau dek. Nah, tahun 19. Duduk dek cikgu lain. Ambil yang dia cikgu tu kan. Ah, kita terus terus dengan cikgu. Lawan aku tu nanti nuan pincin coba. Ah. Ingat. Adanya aku ah, udah ngajar itu lama, Ada ngau, 21 tahun. Aku tu sebenarnya aku ngajar aku je ah nampak pelajar aku di Kuching, Motor Rindang Training College. No, Ah. university Dua tahun nama kau. University nama. Okey, nama tu English. Oh, English. Nama aku rebut Colonial Time. Oh, nemu kami university ya, nemu. Lecturer aku, pensyarah aku bisa Pensyarah Lecturer lah. Dari Germany, Australia, New Zealand, ah, Canada. Ah, ah, Adanya ah, UK. Ah. Ngajar menua dia. Kayak aku dari Kuching, betul India 2 tahun aku. Ah. Kuching aku 2 tahun. 2 tahun. Ah, yang baru aku ajar. Aku tu orang graduate bukan perlu aku. Ah. Mesti kerja aku. Okey, you nanya tadi. Ya. Padah ya, kayak Ah. ke temu dia sebuah. Padah. Hmm, nah, kan sebut. Ah, nyame. Tua kaki gila. Anak buah, anak kena tua. Anak guai, anak guai. Jadi cerita aku tu ke ngajar. Tua kebak Menua kena kumpul itu mayung kan biak bisa pelajar ke tinggi. Tidak berbacaan pada. Cikgu mayung udahnya graduate ba university, ba university Sarawak. Ya. Ngau terbukai. Tidak berbacaan. Tidaknya boleh penemu magang. Ya. Ya, mak. Tu rumah bisik ke demi aku kerja aku. Ah, salah seorang tu ada murid atau ada Oh, murid. bahaya. Masuk masuk. Tahu tahu salah seorang ada murid ya tahu. Ah, jadi tu sana je demi aku Ah. Mujur ke iya laban nya tang Kami ke mujur iya enda ulih belajar laban nadai orang nyukung. Penguna ke belanja deh. Malik ke tau iya. Nya alai. Jadi aku tu Cerita nengka nya mujur masuk ba APSI, APSI nyadi ke Anu ba ngela ngela ngela. Sapa cikgu sebenarnya? Munyi ke orang kelia matap. Apa dia duduk di tau? Jadi ke orang kelia matap ke orang jadi. Ya, mujur matap, ya. masuk Pengalaman semua. APSI ke orang dah tahu apa. Jadi kelia Aku- orang matap. Ya, kejap jap. Nuan memang asal orang ditu kah? Okey nama nya aku masuk kolej tahun 57 ah. Ah, kolej 57 ah, 1957 yang Okey. masuk. Ngengam merdeka. Nya jaku Melayu. Ah, ngengam Malaysia merdeka nya. Colonial time kau orang putih ah. Nak ngengam Malaysia merdeka nak? Ah. 1957 ah. Ah, benua aku di Kuching, Semenanjung Merdeka, independent kau orang putih. Ya. Ah, aku nya pasing laut munyi kurang putih, kurang matap 58. Ya. Aku start ngajar baru 59. 1959 sampai aku pencen meh nya. Di menua aku empu ditu 21 taun aku ngajar. Ngajar English. Au au. Okay guys, anang lepa belo. Bedau, bedau, biar, bedau, Belo biar. kami kami empai ka, empai ka, empai ka. Nyadi bisi nembiak kami mula tu ngagai universiti. Ya. Lutu jelu bisi. Cigu bisi. Ya. Nyadi tu rumah kedai aku bisi. Nya meh ti penguntung aku nulung rayat. Okay guys, anang lepa follow kami empu channel okay. Channel kami ba TVS okay. Boleh kawan tau. Au, boleh. Nama nama channel ah. Ha? Sebut sebut nama nama channel. Nama channel bedau ila aku send link. Kami empu channel iya nya Iban Tribe. Kita anu media mesti kau. Nemu dia cikgu cikgu Krimian Nemu. best aku. Ah, best friend. Ah, best. Kami empu channel iya nya Spale, Aku Spale. kena bujang kau. Ada guai. Uji dia nadai pengawa beapi dia dalam ai dia ngirup api. Cikgu Bujang dia maya nya. Ah, bujang kau mainnya. Ciga tu main mana? Oh, umur aku 17. 17. Ah, Benuang ya. Ah, benar ya. 18, 17, 18. Berenang lah. Graduate. 18. Berenang lah. Ya. Yang ni aku mainnya. Maya bujiannya sikit dia kena wit 17 ya. Kucing ko. Ada kunci ya. Ah. Hidup hidup untiak maya mana? Oh, ngajar menung Melayu. Ah, bah maan mu ko ya. Ah, sebulan ko. Kalau kalau lu mau jago Melayu ni. Ah. Asuh pulai. Kau kena kau kena ngundai lu ni asuh pulai. Ya. Benuang lekat-lekat dah. Ah, biar menya. Ah, antai nak menuju ya. Udah cas kita cikgu tarik. Cikgu dah cas. Ada guai Oh, kai cikgu tak, cikgu tak. Oh, cikgu nya. Oh, cikgu. Mu aku tahu aku. Interview dulu dah. Bisi pengingat kita ya. Ah, Okey aku buat pengingat. YouTube tu. Tapi ya kan nyen tarik sensor-sensor kau nya. Ada ada je. Ah, balap dah ya. Ah, balak dia kena. Ah. Ikat pun palau ke ya? Ah, nama pincin mai nya sikit bak kenawin kak. Aku kawin. Nawin nai. Pincin di tau kau. Kisun, ada yang nak makan kisun. Okey okey okey. Pincin di tau menua kumpul di tau. Ah, di tahu. Ah, di tau. Mayu agak no tempat dia udah nah. Kisun ada tahu kisun. Julau dua buah sekolah. Kisun, ada sepet. Apa dia ni yang ajar berjulau? Ha? Di Julau. Ah. Rubah posting ke Bandar Serau. Kau berserau dia. Ah, Serau dia. Nemu dia. Tahun berapa nya? Kau kau pergi orang julau. Tahun 50. Ya orang tabai. 50 lebih ya. Ya orang tabai. Ah, orang tabai. Orang 59 ko dengan Serau. Ah, empai dia bayarnya. Hmm, an apa yang ngai dia betul. 59. Empai banyak kena. Ya, Dia dia kudian ah. Ah, dia. Ah, orang tabai. Kadang apa yang ngai dia ku senyap uri. Ah, orang tabai tu. Pandangan tabai ni kira mi cikgu minyak lah dari pandangan tabai dia. Berenang. Dah ada mayu. Ada main. Tapi lama lah. Alamak. Tidak ya. Dengan jalan batu matuk mesti luru aja. Ah, luru. Jadi sana. Masuk dalam sila sayur. Pakai kereta sudah ya. Walaupun lu tabai. Banyak mereka tak kira minyak ni tidak dia pindah ke pandangan tabai ni. Siapa nama cikgu siapa? Cikgu Okey. minyak. Ya. Cheers tu cikgu. Okey. Jaya jaya Sama kalau dia Ah, dia sama sama kau kan dia tahu. Baik kematinya. Ah, ucau dia bikin. Cikgu ninggalnya. Ah, nemu kau. Dia apa cikgu? Cikgu kelimian best aku nemu. Kisun, makan kisun. Ya, selalu agak konten kan. Ya, Left hand. Makai ada dessert ngai ku naik. Kai. Oh ada apa kita ada mak numai. Nanga Sarawak tahun 59 ko. 60. Udah nya tikau nanga wek aku. Sekolah ka tutup. Dari opis kamso ke Nawet ngasuh kin. Dapat enda ngasuh ke menua agi deh kami sigi arap gedi ngadu sekul ka tutup. Nanga wek. Benung ngikut betok. Eh. Nanga wek. Tikau kin. Nemu dia nanga wek. Ah nemu ku bapa kadin. Au. Udah nya kin ku rasa orang opis pelajar eh. Kin deh kami arap ke deh ngadu sekul. Ka tutup. Ya. Apu. Kisah itu ada kisah kisah itu kalau kisah. Okey okey. Ngiga orang kena agi ku nadai kami arap ke deh sida nganu aku. Nyau ku kin. Makai dulu aku cikgu au. Okey okey. Eh ka cerita ulih. Okey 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 okey. Negau. Okey. Ku dah makan makan. Malay. Nama dia malu aku. Nak aku sisigat. Ya. Kau ni semare kelaki ni kau ni semare kan? Ah, lego kita inok tu semare, kelaki ni semare. Nak pandai anak aku bercakap dengar lah. Ada tuan kenal. Anak buah, bukan eh, anak buah. Alai, kemai kemai dia pulai hanya deh. 25 seringnya, tapi kurangnya lebih dulu. Ah betul ni deh. Oh. Pulai, pulai. Ni dia mau. Ya saja. Aku tu nama kena bah aku. Ngena ba au dah ni madah sarai. Ya. Au ngena ba le ngena ba. Udah ba si bodoh. Kami kelah hemat dia. Wah, abu kami kau. Abu au au au. Aku madah kau buah ah. Ah ah. Hancak apa lah. Hancak gaya lagi aku dah hebat aja. Bisa baik deh bang. Slow slow Jadi kau malah belalai lah. Au jalan nemu kau. Wih, dia buat minyak pakai. Udah, aku tiga udah extend. Tadi kan Kita makan lagi. Bisa ikut kau. Udah Itu makan kan kau, sudah udah. extend. Ah, udah. Jam. Lama tadi kan mula extend ki. Udah makan. Ni buah. Jam dah suruh si dia nak cari ketua kan? Tak yang kena dia kita. Eh, makan pun kita. Ini tahu ya. Asyik apa dia? Ya, bukan si Bek kena uyek ni si punya yang kelihat dia tu. Sebenarnya lagi nya tak ada ketan. Si Bujaya, mana jam? Lacang Tapi dah. si Bujaya amat jam tu dah mau. Aku tu main si Bujaya. Si Bujaya lek muyeng tadi. Uyek Tapi si Bujaya amat jam tak ada. Au kemudian dia. Nah, si Bujaya amat jam. Kami kagak ibu wen hari simpan depan kagak ibu wen setengah jam. Nak kamu jalan kita. Nah, kereta kiki ya semua masuk lagi. Aku nemu jalan si Bujaya.